Ok. Segundo rap oficial, Rosa Martínez. Espero que les guste y escuchen bien la letra. Que comience entonces. Óyeme mejor amiga, tengo algo para decir, es complicado de expresar, yo te la digo igual. Hace mucho quiero expresarte sentimientos, pero no puedo, soy duro de mente, soy muy necio. Te quería decir que te amo con mi corazón, que a pesar de pelea, yo aquí sigo con vos, nunca te voy a soltar la mano, te prometo. En el momento que me necesites, allí estoy. Muchos momentos pasamos, seguimos aquí juntos, nadie va a separarnos, eso yo no lo dudo. Gracias por los abrazos que consuelan el alma, que le dicen arriba, no siga cobachado. Gracias totales por todos los consejos que al final y al cabo terminan en consuelo. Los celos que tenemos, signo que nos amamos, significa que nunca nos soltaremos las manos. Este minuto va para mi tercera mano, mi tercer pulmón, mi segundo corazón, mi alma gemela, mi mejor amiga, que resolverá los problemas en mi vida. Este rap se termina, una enseñanza les dejo, que a su mejor amiga no le falta el respeto. Perderla a ella sería lo peor, porque sin ella en su vida no brillaría el sol. Muchas gracias, eso fue todo. Espero que les haya gustado. Segundo rap oficial. Dale me gusta, suscríbete, compartí. No te cuesta nada y es gratis. Dedicado a mi mejor amiga en especial y a todas las demás.